Ha, ureuëng geupeugah tuwoe geuh, teutapi 'et na ukuran tuwoe, geujak bloe sarimi, geureuboh, geucroh woe manok, geureumpok rasa, geutagun bu-bu, abéh watée siteungoh jeuem, gohlom teuingat keu buleuen Ramadhan. 'Et na meunan. Ha, tapi na, ha, tidak tanya, "Hai, ku, hai, peue neupeugah na?" "Oh, ku tuwoe ku." Ya, hana. Na ureuëng nyan geupeugah droe geutuwoe, geujak ju bak meja makan, geuboh bu, lheueh geuboh bu, geuduek ngon paih, ha, meuseu teukeudi awak kota makan, na ikat nyoe lom, ha, ikat nyoe nyoe. Ha, lam buleuen Ramadhan. Awak nyang bi. Ha, ikat nyoe nyoe, ha. Ha. Ha, geupeugah tuwoe. Tapi geureumpok peusiap na ikat takue bak takue lom. Ha, cok karpu-karpu, cok sikin-sikin, kan. Ha, teungoh cot uroe buleuen Ramadhan. Ha, geupajoh ngon geuh paih, geuna kicap-kicap, na eungkôt panggang dumpu, lheueh geupajoh bu, na tamah lom. Óh lheueh nyan pajoh boh-boh, ha, boh kayée meudua krek, pih rukok-rukok meunyoe ureuëng agam meusipak. Óh lheueh nyan baru geupeugah, "Oh, ku tuwoe ku." Ha? Ha, agak that gawat tuwoe model-model nyan. Meureumpok jak cruh eungkôt. Ha, hana geuteupeue droe geuh buleuen Ramadhan. Sama nyan ka Jawa, ka bunoe, ka bateue puasa, ya, ureuëng hana ka geuthée lé droe geuh. Hana jih tuwoe nyang trok bak tingkat peue. Ha, lagée nyan. Ha, ureuëng geupeugah tuwoe geuh, teutapi 'et na ukuran tuwoe, geujak bloe sarimi, geureuboh, geucroh woe manok, geureumpok rasa, geutagun bu-bu, abéh watée siteungoh jeuem, gohlom teuingat keu buleuen Ramadhan. 'Et na meunan. Ha, tapi na, ha, tidak tanya, "Hai, ku, hai, peue neupeugah na?" "Oh, ku tuwoe ku." Ya, hana tuwoe model-model nyan. Nah, nyan geukheun nyan ka ulok-ulok, ka meusengaja. Teuma na sit ureuëng nyang roh bak geumat-mat, nyan ka roh geupajoh, ataupun bak geuduek geupajoh, hana geuthée, hana geuteupeue buleuen Ramadhan. Na meudua lhée boh am, gam ka teuingat keu buleuen Ramadhan. Meunyo ka teuingat teubaki, nyan ata nyang na lam babah wajéb ulée. Bék tapeugah alah ata ka kuah, kuah ju keudeh. Ha, nyan sama deungon meu'uet, meunyo ata bunoe nyang tuwoe teuh jih hana beutôi. Ah, watée ka tayak uet ata nyang tinggai bacut treuk nyan ka beutôi. Jangankan tayak pajoh bu nyang modern-modern nyan, tayak pajoh ruti Unibis. Ha, saboh pak tuwoe, hana tuwoe saboh pak. Na ureuëng tuwoe saboh pak. Geucok ruti Unibis nyang geubuka, ha, na ié-ié teh, ha, gobnyan teungoh geupuasa pih geupeugah tuwoe geuh. Geucok ruti nyang geuculok lam ié, geupajoh jôh-jôh, ha. Ha. 'Et na ukuran treb tuwoe geuh, abéh ruti saboh pak. Ha. Nyan hana lom na. Meunyoe teukeudi meunyoe na, berarti nyang payah that meurunoe, ha. Payah that meurunoe bagian kiban cara tuwoe, model nyan han tinggai-tinggai geuh. Ka. Ha, jangankan tayak pajoh makanan nyang dub-dub nan le. Sineuk bu nyang na lam ruweueng igoe, tateupeue na sisa makanan dalam ceulah-ceulah gigi geutanyoe, dudoe iteubiet keudroe. Watée ka iteubiet ijak-jak bak lidah geutanyoe ataupun bak binéh lidah, tanyoe tathée. Tauet seucara sengaja sisa makanan nyan, nyan bateue puasa. Man teuet keudroe hana teurasa, oh, nyan hana meusengaja. Man meunyoe lé geutanyoe tayakin, lagée geupeugah, ha, hana geupeugah bak kitab tanyoe, hana geupeugah bak kitab laén. Itanyoe tayakin hai kareuna igoe teuka ruhueng ataupun lé geutanyoe tikan lagée nyan geutanyoe keujadian. Kiban ka lagée nyan, ateueh nama tapajoh makanan, siilôb lalong piek igoe, cit na hanjeuet hana. Padahai nyoe teungoh buleuen Ramadhan. Dan keubiasaan, ata nyan teulheueb keudroe, treuk adak hana tajungki. Nyan peuki. Maka, kalau seandainya kita telah yakin setiap kita makan, ada sisa makanan di dalam celah-celah gigi geutanyoe, nah, maka 'oh watée geutanyoe dalam buleuen Ramadhan lagée nyoe, lheueh tapajoh bu sawo, nyoe beurarti lé geutanyoe tasikat igoe. Tasikat gigi geutanyoe supaya sisa-sisa makanan nyan ngat gadôh. Pakon? Di meunyoe ka lagée nyan, kadang ka meusti tasikat. Meunyoe pih tapajoh makanan, cit bit na tinggai makanan, nyan sama deungon lé geutanyoe Tateupeue lom, makanan nyan iteubiet di teungeut teundreuk. Watée lheueh seumayang suboh ka tajak éh, ha, pasti teubiet. Nyan droe teupeu pasti, ka tayakin lagée nyan. Nyan ka payah tapeugleh igoe beuti sigohlom tajak éh. Meunyoe teukeudi han tatem peugleh, nyan sama deungon lé geutanyoe geukira ureuëng nyang sengaja. Malam teungeut kuilong hana kuthée. Teungoh-teungoh teuma hana tathée, tapi geukira geutanyoe ureuëng thée di saat tayakin teusuet lam teungeut. Ha, nyan desya teuh bahkan jeuet keu bateue puasa. Sama cit. Sama cit. Ipeudek lampu, ha? Na deungon magu ka mati lampu, ipeudek gintal. Sama cit keujadian lagée ureuëng teungeut-teungeut that watée seumayang ka itamong. Geubeudôh geujak éh, geuseumayang gohlom. Hana yakin geuh, meunyoe teukeudi geuéh, jaga geuh sigohlom habéh watée seumayang. Nyan huköm éh nyan desya. Hareuem. Teutapi meunyoe geuyakin jaga geuh, kiban cara geuyakin jaga, hai, na geupeugoe bak ureuëng. Ataupun na geupeuduek laram. Ataupun nyan siadat biasa geuéh siat sagai, 15 minét ka beureh. Ha, meunyoe lagée nyan jeuet. Ha, teutapi meunyoe teukeudi meunyoe modern, éh hana beudôh-beudôh. Ha, tajak éh lé geutanyoe pu. Lheueh saho. Lheueh saho tabeudôh taéh. Ha, biasa meunyoe ka taéh lheueh saho, nyan jaga teuh rab jeuet saho sigoe treuk. Ha, hai teuh rab jeuet saho sigoe treuk ka asa. Mang karab saho lom. Sabab saho geuyue pajoh nyan, ha, walaupun dak peugah saho nyan geuyue pajoh si watée ka tula malam ataupun watée karab suboh. Nyoe ka tapeugah, nyan ban modern teungeut, asa tabeudôh. Suboh tan luho han. Nyan meumasalah tu. Masalah, peue masalah? Boh kiban cara tapuasa ilée, taseumayang tan. Huköm tinggai puasa, hareuem. Huköm tinggai seumayang, hareuem cit. Tapuasa na, taseumayang tan. Ha, berarti tanyoe man ék bateue puasa. Ha, ngon gara-gara hana taseumayang. Kiban tajaweueb. Hai bu hana tapajoh, ié hana tapajoh. Tapi lé geutanyoe teungoh tapeubuet ata hareuem. Meunyoe bak modern, meunyoe bak seumayang contoh, tabeudôh geutanyoe tatamong dalam teumpat seumayang, tatamong dalam masjid. Ha, takalon na ék ticak lam masjid. Tasengaja tagilho ék ticak ngat bateue seumayang. Na beureh geutanyoe cara taseumiké? Ha. Boh pane beureh teuma meunyoe modern nyan, nyan ka salah rayeuk. Bahkan payah tapeugah nyan, payah taronsen ureuëng. Ha, payah tamé u rumoh sakét, payah pareksa pakon sampai lagée meunan keujadian. Ha, meunan cit lé geutanyoe bak tapuasa Ramadan, tapuasa na seumayang tan. Huköm tinggai seumayang hareuem. Ha, huköm gilho ék, huköm peukeunong najih teungoh taseumayang hareuem. Meunyoe bak seumayang, keunong ék ticak ataupun keunong najih, ha, hana seugera tapinah, ataupun lheueh tapinah mantong beukah-beukah najih bak pakaian teuh, bateue seumayang. Meunyoe bak puasa. Nyang keu nyan, teukeudi tapeugah hana bateue puasa, hai nyoe memang hana tajieb ié. Hana tapajoh bu. Nyoe keuh inoe beda puasa ureuëng nyang tingkat berpuasa. Ureuëng nyang berpuasa nyoe na tingkatan. Meunyoe tingkat wali-wali Allah, geumupat, roh geupeugah keu gob, ataupun teungoh hana geusyukur nikmat, lalée gobnyan daripada mengingat Allah. Nyan geukira ju keudroe geupuasa nyan han sah. Lagée seumayang ureuëng nyang arif-arif, khusyuk, Geupeuhadirkan hati beukhusyuk. Meunyoe geukira-kira droe keuh hana khusyuk, nyan, geuistighfar lé bupah baru geuseumayang. Sabab meunyoe dalam keupribadian ureuëng nyan, seumbahyang tapakhusyuk han sah. Meunyoe teukeudi reuta-reuta geutanyoe, meunyoe tapeugah khusyuk han sah, gara-gara hana khusyuk han sah seumayang, ka hana meujan sah. Kan meunan. Seumayang, taseumayang laju, tieb-tieb teungoh khusyuk keudroe. Tamohon-mohon bak Allah Taala beugeujadikan até geutanyoe qalban khasyi'an. Beujeuet, beuneupeujeuet até geutanyoe até nyang khusyuk di ateueh ibadat.